Misa y'amajuta ahari Nyamitanga Cathedral yayibemberwa Episcope w'Itorero rya Mbarara Mbatibino Mugisha kandi yayitabwamo abasaseredoti bo n'abitwareri abagarukamo ibiragano byabo. Umukwegesa kwe vika general w'Itorero rya Mbarara yasima abasaseredoti abo kwije mu bwinji okweterana no murisa wabo nuko kubashaba koresa amajuta gahaserwa n'obwegendeserezo bwo bijwire rukundo embabazi n'umujinya. Ruhanga abone kusinga abantu be akabahamya akabakiza kandi akabeza twihanangizwa kozesa amajuta n'obwegendesereza twijwire rukundo embabazi hamwe n'umujinya ekirinje kumuriza abaterekanyizibwe kurungi kandi abine ekikano bwetazi okusigwa agumajuta yagira ngo imiseji eshemerire kubizu sizobero batungireho saseredoti kandi yabashaba kuhama mbuhereza bwabo munonga ibyakubasa kuretera twatetuka umuhereza kwitu umubwatu kumera na munongo mbwiro urukumanya ngo bwadukomo tuyishe kumukama wigesha aine migisha nene manya mwinji kandi twamwija ngo kwekereza ukurimo kwinjiza kw'amazima uzuma naija kutubanje ahakireho kubonesya omurisa roho yahera amajuta gabarwira umugisha twena oragasigwe umushaka wawe kwera umukizo usasukure kubona iminyangaro n'indwara zona. Umurisa yakora sawo kuhasarira amajuta gabaronde kugira ngo baragasigwa hamibero bagira umugisha kandi batunje mutima rukwera akamajuta uyikirize gahumisha haza baronde abaragasibwe bahamani ukugero bwenje n'emico y'ibirungi yegahariwe batyo betegereza kukiraho amakuru marungi ga Yesu Kristo mwana wawe. Na bwa nyuma umurisa yakora sawo kutabura amajuta ga kurizime rukwera ari kugatame magaju abasigwa mu mubiri bagasubwa mu mutima kandi bashemerere kujunwa kanga kuyamara kugatabura yagaho umugisha nuko kweta abasaseredoti be bakamushagatara harutare rukwera batyo bakagahasera ugaturanzemu amani ga mutima rukwera hamwe n'ubushobozi bwa Kristo wawe uwizina rukwera yavugire mwene ya Krisma. Omubigambo bye ishabarisa yashomera bicerezo butumo bwa hiro wa Papa Leo eyatwire ku rwo mu kwezi kwa kabiri. Gambira ibintu bibiri cyo kubanza kwikiriza kwa mani icya kabiri abajurizi bayigana ayitwire ogu yashaba bicerezo kuba abacurezi omubwiro bo bategerizo kuzoka ko mujuni nesande y'amabanga ebintu takucenga ngwahezeyo wenu utubiki musandeki amabanga gekerezia amabanga ga Kristo gokuzunga kwitu ngasurwa nabo kintu bashaba nishaba mukama mutwera ayingure mutuma yanyu. Ahabwa TV West and Aidan Bataringaya.